Kenam abang pen kejor abang pen nangpaklang mek nang. Nam nangne ke kenam abang ta. Kejor abang ta jor nangne ke. Alongle ke nangtum aphan pu ma nangtum kethe pu. Nangtum kethe pu sitame nangtum aphan along kedo adim doji pu. Patta longle tik, netum sangse. Patta longle tik, netum sangse. Pulo. Nelitum ko-an e chiklo jongkho throk kesong det. Sitame anuttin sitame kethek muchot atum sitame nangthan bomlo nangtum. Laso alongle ke nangtum aphan pu ma nangtum kethe pu. Nangtum kethe pu sitame nangtum aphan along kedo adim doji pu. Doji pu sitame laso a-project alongle kedamji. Ko-an si laso company atum longle kacheraiji ma. Laso a-map abang nelitum Inglong asor aphan non anta nangpachininelang. Labang ke nelitum kachini kenangsot. Athe nelitum dak ha phisar phusar pen kedo. Ningkan ko-an e, ningkan 60, 70 kedo pulote. Non nangkeplung phiji nangkethijokji ahem nangkepri-etji pu abang ke nelitum dak ko-an ma longle kedamji kedamde abang ke nelitum dak kachini nangji apai kedo. Labang si pini penap angbong CEM EM pen chenglok MP MLA atum sitame pini penap angbong laso ko-an ma longle kedamji a-map abang ta nelitum aphan nangpaklang vek nangji lapen nangpachini vek nangji. Lapen patta nang-issue bipe tik ke nelitum laso kachesong abang kengtonte lapen tovar ta nangbonai longle. Lahelo. Nangthan, nangthan vek nang. Kenam abang pen kejor abang pen nangpaklang vek nang. Nam nangne ke kenam abang ta. Kejor abang ta jor nangne ke. Inglong ko-an lone alangtum le kebui blak blak kali mati. Net ke ko-an lone keparloji. Parlopo lake. Sining jutje tik, longle jutje tik ta net ke parlopo. Ko mek pulo ne pine la parlopo. Lake parlo ke. Alangtum ahem ta parlolopo. Nelitum ahem ta parlo. Sop thoi nong ta parlolo lake. Mek pu abang parlolo. Lake parlo alangtum thoi pu he, ahem kipi pu he. Alongle kipi pu he. Lake pi longle ke. Pi longle. Ako latum dak vang vek mati. Komat ma kejor abang, komat ma kemat abang, dak inglong vang vek nang.